Етекте сұрпа. Ассалаумалейкум алейкум достар, сіздермен Зея Құлымбет. Бүгін бір керемет инвестициялық жаңалық болып тұр. Мен бүгін достарымнан, таныстарымнан Bitex биржасы туралы естіп қалдым. Оларға мен не себеп сенемін? Олар криптовалюта, осы криптовалюта бизнес MLM саласында үлкен нәтижелері, тәжірибелері бар. Олар маған кеңес берді, тезірек үлгеріп қал деген секілді. Мен сосын мен ойланбастан Bitex-ке регистрация жасап, алғашқы $50 токенімді сатып алдым. Және бұны сатып алғаннан кейін бірнеше жолдары бар. То есть адам шақырсаңыздар болады, көбірек тақшы табасыз. Одан кейін шақырмай қойсаңыздар болады. То есть бір сатып алдыңыздар и апта сайын процент түсіп отырады. Соны сіздер кез келген уақытта шығарып сатсаңыздар болады. Одан кейін бұл токен бакс деп аталады. Қазіргі начальный суммасы $0. Минимально $50 сатып алу керексіздер. Годовой процент примерно 200% годовой. Ұстап отырған үшін сіздерге өзі процент түсіп отырады ұстап отырған үшін. Соған орай мен қазір сатып алдым. Енді сіздерге көрсетемін қалай сатып алу керектігін. Одан кейін ссылкасын астына қоямын. Ссылкамен өтіп регистрация жасап сатып алғаннан кейін маған жазыңыздар WhatsApp-қа. Мен сіздерді чатқа қосамын. Сол жақта тоже бір-бірімізбен ақпарат бөлісіп, былай айтқанда көмектесіп отырамыз. Енді достар, қазір көп уақыт созбай қояйын. Енді біз қазір Bitex биржасына регистрация жасаймыз. Регистрацияны көрсетпей қойсам да болады, себебі қарапайым. Мен ссылкасын астына қоямын, ссылкамен өтесіздер, регистрациядан почта, пароль жазасыздар. Одан кейін Bitex биржасына кіресіздер. Одан кейін қалай сатып аламыз? Ең бірінші сіздерде Ethereum болу керек, то есть оған Trust Wallet кошелекті қолданғандарыңыз жөн. Trust Wallet-ті жазып аласыздар, Play Market, iOS-тан, оны бәріміз білеміз. Білмесеңіздер YouTube-тан қарайсыздар қалай жазып алу керектігін. Одан кейін эфириумымызды 0.3 эфириумы толтырамыз. Ол примерно $50-$60 шамасында. Толтырғаннан кейін сайтқа кіреміз. Сайтта финанс деген кнопканы басамыз. Финанс деген кнопканы басамыз. Мынау жерде бірнеше варианттар бар. Биткоинмен толтырсаңыз болады, эфириуммен толтырсаңыз болады, және тезер дейме, сондаймен толтырсаңыз болады. Әрине, эфириуммен толтырған жөн, былай айтқанда комиссиясы азырақ, және біз Change сайт арқылы без проблем толтырып аласыздар да өзіңіздің Trust Wallet кошелекке. Эфириумды басамыз. Астынан не шығады? Адрес. Осы адреске біз Trust Wallet-те Attribe дегенді басып, осы адресті соған қоямыз. Адрес получателіға. Сол жақтан Trust Wallet-тен осы адреске жереміз. Осы адресті копирлеп жереміз. Бір 5-10 минут уақыт кетеді. 5-10 минут уақытта осы шотқа түседі. Осы жерге түседі. Түскеннен кейін біз астыға түсеміз де қайтып біз өзіміздің осы эфириумымызды аламыз, таңдаймыз міне эфириумды. Осы жерде 0.3 негізі шығып тұрады эфириумыңыз. 0.3 эфириум шығып тұрады. Оны біз мынау жерде 0.3 эфириум жазамыз, то есть даже былай істесеңіздер болады, мана былай копировать етесіздер да 0.3-ті. Мен қазір не жоқ сумма 0.8 ғана тұр. Осы копир етесіздер да и мынаққа қоясыздар сайт етіп. Сол кезде полностью алынатынын бәрі. Ана сайт етіп қоясыздар. Одан кейін астына не шығады, мысалы мына жақта мен 0.3 деп жазамын, міне осындай бакс аласыздар. Оны біз мына жақта buy бакс деп басамыз. Купить бакс. Баланс деген түседі. Мен де бағана 666 баксқа толтырдым. Осы жерге түседі, одан кейін сіздер неге кіресіздер? План дегенге, Plans. Міне, мынау жерде бізде Silver, Gold, Platinum, Diamond, VIP деген бар. Әрине, көбірек алсаңыз, көбірек қосылсаңыз, тіпті жақсы. Менде просто басқа проектлерге ақша салып, бұған кішкене ақша жетпей қалды, сол себепті мен самый минимальный пакетін алдым. Минимальный пакет $50. Одан кейін мынақта $200, $800, $2500, қазір арада өсе береді. Міне, самый минимальный пакет Silver пакеті. Бұл жерде 500 бакстан кірсеңіз болады. Бірақ мынақта сіздерде қанша бакс бар, соның бәрін жазсаңыз, сөйтіп сатып аласыздар. Міне, Silver пакеті апта сайын 3.83 процент түсіп отырады, сонда кәдімгідей бір жылда қанша процент түсетінін есептесеңіздер болады. Әрине, банковский депозиттен көбірек, 10 есе 100 есе көп. Енді бұны Silver-де қалай сатып аламыз? Так, төмен түсеміз, міне
Мына жақта біз баксын жазамыз. Бана сіздер қанша баксқа толтырдыңыздар? Мен мысалы 666 баксқа толтырдым да. Қазір 666. Баланста тұрған баксты астына жазамыз. Қандай суммада сол сумманы жазамыз. Сосын нақты не шығады? Silver деп қойсыз. Осыны автоматически silver шығады. Сосын оны былай басамыз. Нақты buy деген бар. Buy деп басамыз. Сөйтіп сіздер silver пакетін аласыздар. Тексеру үшін нақты тұрады. Ваш пакет деп тұрады. Ваш план. Silver. Вот менде қазір silver алды. Мен бүгін алдым. Ешнәрсе істемей ақ қойсам болады. Маған апта сайын 3-3.5% түсіп отырады. Мен соны жинап шығарып алсам болады. Одан кейін басқа MLM адам шақыру нелері бар. Адам шақырғыларыңыз келсе астына ссылкасы бар. Реферальная ссылка. Соны басып шақырсаңыздар болады. Бірақ бұл бергі жағы, мен бүкіл системасын зерттеген жоқпын. Сол себепті мен тек қана қарапайым қалай толтырып, қалай пакет алу керектігін көрсеттім. Қосымша сұрақтарыңыз болса, комментарийдің астына жазып отырыңыздар. Және сатып алғаннан кейін маған жазыңыздар. Мен сіздерді WhatsApp чатқа қосамын. Астына WhatsApp нөмірін қоямын, сол жаққа жазыңыздар. Тезе қимылдаңыздар, себебі жақын арада биржаға шыққаннан кейін бұл 0.1 доллар өсуі мүмкін. Менің таныстарым айтты, доллар өсуі мүмкін. Сол себепті сіздерге кешігіп кірсеңіздер уже невыгодно болып қалады. Сіздер біраз жоғалтып аласыздар. Сол себепті қазір ерте кіріп алыңыздар. Сіздерім болған Зе Құлымбет, сіздерге табысты болсын. Сұрақтарыңызды видеоның астына жазыңыздар, лайктарыңызды басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Келесі жүздескенше. Егер видео ұнаса, комментарийдің астына сұрақтарыңызды қойып, видеома лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Сіздерден болған Зе Құлымбет.